Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, hnub no kuv yuav mus qhia txog rau qhov uas kas tab npas xis thab nas khas kas qhab los yog kas pawj npis nyob rau yus lub xov tooj yom. Ces hnub no kuv yuav mus qhia me ntsis me ntsis rau uas cov muam cov kwv sawv daws uas nej tseem tsis tau paub yom. Nej hais tias yav tas los kuv qhia nej tab sis mas ho nej mus tab tsis laib, nej nkag tsis laib li, yog ua li cas no yom. Ces hnub no kuv yuav mus qhia thiab yuav mus tab me ntsis rau nej tau saib yom, kom nej nkag siab thiab. Ces hnub no ces kuv yuav qhia nej mus tab yom. Ces ua ntej tshaj plaws ces nej mus nkag rau lub, nej mus download lub app no na, lub app B7 no na. Nej mus download tau lub B7 no lawm no ces nej mam li nkag mus rau hauv. Ces nws yuav zoo li no yom. Ces kuv xuas kuv lub xov tooj no thaij xwb, kuv tsis muaj com ces nws pom tsis tseeb thiab kuv tsis muaj khab ua na, ces kuv tsuas ua li uas peb pheej ua no xwb yom. Ces nej nkag mus rau lub no, B7 no, ces nws yuav tawm li no tuaj. Thaum tawm no tuaj no mas yog nej mus download tshiab tshiab no mas nej li yuav tsis tawm li no na. Tab kuv li mas tawm li no mas vim rau qhov kuv twb tab tau lawm yom, tab tau ces nws thiaj tawm li no. Ces nej txhob mus nkag rau tej no, tej laj has no, tej no na. Ces nej mus nkag rau puag tom uas ces kaum uas tom no, tom ces kaum uas liab liab uas muaj ib rab npib nyob saum no lawv sau hauv qab tias loos thab npias no na yom. Ces nej mus nkag rau qhov no, nkag rau qhov loos thab npias ntawd ces nws yuav tawm no tuaj na. Tawm no tuaj ces cov ntawv uas lawv sau no na, ces yog nej lub xov tooj nej sau, nej tab phas xas thaib phas xas dab tsi los yog nej tab no ces nws yuav tawm cov ntawv no tuaj. Ces tawm cov ntawv no tuaj mas nws yog tsis muaj dab tsi na, cov ntawv no mas lawv tsuas neb nam tej niag xim qhab pha li tab phaj tej os, tej ntawv rau yus xwb yom. Ces nej tsis tas yuav mus ab cov ntawv no los tau, ces nej cia li nkag kiag mus rau qhov qhuab nyom hab no xwb na, nkag kiag rau qhov qhuab nyom hab no na. Ces nws yuav tawm li no tuaj na. Tawm li no tuaj ces lawv kom nej rau nej tus npawb thum, tus npawb thum los yog nej rau nej tus npawb thum hauv nej lub xov tooj na es lawv yuav xa tus laj has nyob hauv tuaj na. Ces nej mus rau npawb thum. Ces nej yuav rau tus npawb thum dab tsi los tau tag nrho. Ces kuv xus mus tias kuv rau ib tug npawb tab tob no sim ne yom. Rau no tas lawm ces nej ntaus qhov uas toj pais no. Ces nws yuav tawm no tuaj na, ces lawv xa tus laj has phaj ib yam nkaus li nej tab app tab Facebook tej ntawd na, ces lawv xa tuaj. Ces thaum lawv xa tuaj lawm ces nej mam li muab tus laj has uas lawv xa tuaj ntawd tab na. Tos ib pliag lawv xa tus laj has tuaj tso mam li nkag mus dua na. Ntev heev tsis pom lawv xa tus laj has tuaj li. Tos ib pliag na. Zaum no ces lawv xa tus laj has tuaj na, yog 238740, ces nej ntaus kiag qhov toj pais no na. Ntaus kiag qhov toj pais. Ces nws yuav tawm no tuaj na. Tawm, nws yuav tawm uas xwb, ces lawv tias kom rau npe rau na yom. Rau npe rau seb yus yuav rau yus lub npe li cas los tau tag nrho na, npe ces yus rau li cas tau tag nrho. Ces kuv rau tshav ntuj no na. Tshav ntuj, ces rau nam xab kus rau, nam xab kus tshav ntuj Thoj no yom, rau Thoj rau, xus mus li ntawd yom. Ces rau npe xwb nam xab kus tas lawm no ces, xwb nam xab kus tas lawm no ces nkag mus rau qhov uas toj pais no. Ces nws yuav tawm vas dias pis kawm, ces kuv ua vas dias pis kawm xus mus no yom, vas thib 1, ob hlis ua xyoo 2000 xwb yom. Ces toj pais. Ces phej no ces lawv kom los lwm phej no mas yog poj niam txiv neej xwb na, ces koj txawm yuav rau poj niam txiv neej los nws yeej tsis txhaum dab tsi na. Ces kuv rau txiv neej rau, ces ntaus qhov toj pais. Ces lawv kom los lwm lub qheem no, qheem ces xu mub hais tias kuv lwm lub qheem no yom, kuv lwm ua qheem Vias Cas no xav yom. Ces muag seb los muag dab tsi, ces kuv lwm muag Kas Xis na, qheem Vias Cas muag Kas Xis no na. Ces zos ces seb koj yuav rau zos dab tsi ces rau, ces kuv los kuv kuj rau zos Npab Nas no xav yom. Npab Nas no. Thaum rau no tas ces ntaus toj pais no xwb. Ntaus toj pais ces nws yuav kom yuav tab lab hab na. Tab lab hab ces koj ntshai tsam koj tsis nco qab ces koj muab koj lub npe npas xis rau los yog koj muab koj tus npawb xov tooj rau los yeej laib tag nrho, rau li cas los koj cwb li ntawd ces thaum uas koj yuav nkag rau koj tus npas xis ces koj siv koj tus lab hab no los nkag thiaj tau na, lwm tus los nkag tsis tau li na. Ces kuv yuav rov qab rau tshav ntuj Thoj xwb yom. Kab hauv qab no rau ib yam nkaus na. Rau no ces ntaus toj pais xwb. Ntaus toj pais ces lawv yuav kom loo thab npias nam xaib uas npais nab na, loo thab npias yus lub ntsej muag na. Ces koj ntaus kiag qhov loo thab npias nam xaib no, ces nws yuav tawm li no tuaj na. Zoo no na. Li no na ces tau lawm ntag na. Koj taab tau lawm zoo li no lawm no ces lawv tias seb koj puas pauv duab na yom. Yog tias koj tseem pauv duab koj tsis yuav daim koj taab no ces koj mus ntaus qhov piaj hub ntawm no. Yog tias koj tsis pauv lawm koj yuav daim no xwb ces koj mus ntaus kiag qhov toj pais hauv no xwb na. Ntaus qhov toj pais zaug no ces koj tus npas xis koj taab xam lej lawm na yom. Ces tshuav ib qho toj pais, ces xuas ntau ces lawv pheej taab los txog qhov no na, taab txog qhov no ces lawv pheej tias ua cas ho mus tsis laib lawm no na yom, cas tsis paub taab ces los txog qhov no ces nws kuj laib lawm tab sis mas tsis tau xum npun na yom. Ces koj ho mus ntaus qhov hauv no, qhov khaub xub la npaum no na. Khaub xub la npaum no ces tawm kiag koj tus npas xis tuaj ces tus lab hab puag ta kuv hais nej na yom. Ces koj mus rau tus lab hab no, puag ta kuv rau tias muaj hmoo, tshav ntuj Thoj na yom. No ces ntaus kiag khaub xub la npaum no na. Li no xwb na, li no ces laib kiag tus npas xis ntag na. Laib kiag tus npas xis lawm. Yog tias tshuav twg nej tsis nkag siab no ces hu tuaj kuv mam li qhia dua. Ces zaum no ces laib li no lawm na, ces nej yuav mus ua nyiaj li ub li no ces ua nyiaj ces rau tej no na. Yog yus ua nyiaj ub no yog thaum taab tau tsis nkag siab ua nyiaj tsis nkag siab li cas los kuv mam li qhia ntxiv rau yom. Ces nws muaj li no lawm xwb na, muaj li no xwb, yog leej twg ho tsis nkag siab los ho like los subscribe rau kuv, nug tau kuv mam li mus qhia na.